guys. Ini buatanku untuk mencoba. Oke, sorry, aku tadi itu kesengaja aku gak puasa ya. Jadi aku tadi itu aku sudah sakit. Aku kasih jalan. Bagian terus tadi ini udah, terus tinggal kita sini. Aku buat gambar trailer mana betul? Udah lagi gambar video ya. Sorry, soalnya aku tadi gambarnya terlalu geprek. Lagi gambar video ya. Buat rodanya. Nah, ini 1, 2, 3. Mau buatin di sini baknya. Bentar ini. Serius banget. Mau kasih ke petanya orang. Ya. Terus aku mau buatin trailer untuk truknya. Bentar ini pintunya. Kita akan di sini kita kasih trailer. Bikin konten. Ya, bikin konten. Resmi mendapatkan like. Oke. Terus dikasih trailer. Oke. Oke. Aku pakai trailer box. Di sini aku kasih slab. Kenapa kasih struktur mata biar cakep. Nah, karena di sini terus aku kasih sopir sini. Oke. Bikin konten. Gede banget ini. Terus aku pakai saja untuk diwarnai kumpul. Ini dia tuh berwarna kayak ini. Mau pakai Itu kontennya di mana? Di YouTube. ya. Nah, warna oranye udah. Terus sama ini dan matanya juga. Nah,
Pak. Dah langsung aja. Dah beres. Oh iya. Jangan lupa aku kasih koleksi gambar gue. Isi dia. Aku pernah gambar trailer bangkok kayak gini. Tuh. Sama kereta api dan truknya. Tulisannya tuh sih zo nih. Jadi udah dulu. Nanti besok lanjut. Sampai jumpa. Dah. Oh iya, jangan lupa kasih like dan subscribe dulu biar semangat.